Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳазҭоу амчыбжь азы атәыла ахада аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа идикылеит. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Дариа Ситникова ателедырраҭара «Умницы и умники» афиналбжахь днеит. Ставрополь имҩаԥысыз афорум «Лидер-2021» алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан ҳаԥсуа студентцәагьы. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иарбан аамҭазаалак акыр аибарххарақәа зцыз ахҭысқәа раан жәлар рҿахәҳәаҩцәа ражәа еснагь иазыӡырҩуан. Дара ирылшон иарбан усзаалак аҭыԥ ақәҵара. Ҳаамҭазы урҭ ражәа еиҳагьы ихадоуп. Ҳазҭоу амчыбжь азы атәыла ахада Аслан Бжьаниа аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа идикылеит. Аиԥылара иалахәыз Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аиҳабы Арда Ашәба диҿцәажәеит ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ҳмилаҭ рҭоурых аҿы аинтеллигенциа ражәа еснагь акраҵанакуан. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа уи аганахьала зҽызыԥсахыз ыҟоуп. Ажәлар рыбжьара аицәыхарара ҟалеит, ахатәы ҭахрақәа еиҳа еиҳахеит, аҳәынҭқарра аҭахра аҵкыс ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт адиректор Арда Ашәба. Ҳара зегь ҳаидызкылоз, ҳара ҳзинқәа рыхьчараҿы, ҳара ҳҿахәы аҳәараҿы хықәкы хадас игылаз ҳбызшәеи ҳхаҿреи ақәырхара акәын. Аинтеллигенциа ирҳәоз аиҳабыра еснагь иадгылон. Иаҳҳәап, абри ҳахьтәоу Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны аус зуаз ақырҭқәа ашхырцәаӷь ҳәа азырҳәон. Иаҳа ажәлар зыргылоз, ажәлар рызҵаара аӡбара аҟны аԥхьа ахы зкуаз, ицәырызгоз ҳәа рыԥхьаӡон. Аҳәоу еиқәшәара ыҟан аиҳабыреи аинтеллигенциеи рҟынтә. Аиҳабыра ирзымҳәоз аинтеллигенциа рыла инырҳәоз ыҟан. Аҳәоу еиқәымшәарақәа иҟало ҳара ҳҵнашәаауеит. Абри аӡы ихыҵуа дамбак аманы аӡы цәқәырԥа адгьыл ҿыӡәӡәаны иамго ианузыҟаҵа, убысҟан анхаҩгьы иԥырхагаӡом. Аха абра изызнеитәу, изызхәыцтәу, еицаҳзеиԥшу акы партиоума акы ҟаҵазар, ҳазынтәык зегьы, иаҳҳәап, иахьа акәзаалакгьы, мхы ахьылоуҵозаалакгьы, зегьы анҭоугалак изҭоуԥсо уцами, амни аца ҳҳәынҭқарра зегьы иҳалшо ҭаҳԥсартә еиԥш. Убысҟан акәхоит ҳҳәынҭқарра иӷәӷәа ҟацаӡа ианыҟало. Ҳармаҳауазаргьы, иаҳҳәап, сара хықәкыла аӡәы сиҿӡам, аинтеллигенциа иаҳҳәо ҳмаҳауазаргьы, убраҟагьы аинтеллигенциа рыбжьара иҟалеит маҷк, ус сгәы иаанагоит, сҩашьозаргьы сыздырам, аха сара иаҳа сеиҳауп, сара иаҳа сеиӷьуп, сара исҳәаз ажәа еиҳа алнадоит ҳәа. Анкьа еидтәалан, иаҳҳәап, гәыԥҩык шәҟәык еицырҩызар, аӡәы ихьӡ акәын, аӡәы иакәын знапы аныз. Убри ихала ишимҩра здыруан, аха уажәы абри анапынҵара анааилак, зегь ҳалахәуп ҳәа рҳәаратә еиԥш. Ари ихадоу унапы зну иуҳәаз ажәа акәӡам, ари ихадоу уҳәынҭқарроуп. Убрахь ҳхьаԥшыр, хымԥада, ҳзеиԥш ус акны иҟалоит, ҳзеиԥш ус аихаҳара иоуеит. Вавилонтәи абаандыргылоз ажәҩан аҟынӡа инаҳгоит ҳәа ишаҿыз ианалага амни рԥагьара зегь хнарыбгалеит. Абрыскьыл Анцәа дхеимҵо даналага, аҳаԥы ҭаҿанаҳәеит уи. Ус еиԥш аԥсҭазаара аԥышәа иаҳнарбахьоу рацәоуп, акзаара, аӡәзаара, хықәкык аицынагӡараҿы усҟан алҵшәа бзиа аанарԥшуеит. Еиҳарак ажәлар реидкыларазы уадаҩраны ицәырҵуа анкьа еиԥш зажәа жәаз, зыламыс цқьаз, ажәлар рҟны ҳаҭыр пату зқәыз, аҳәатәы зманы аҳәашьа иақәшәоз ахьмаҷхаз ауп ҳәа азгәеиҭоит Арда Ашәба. Абри аԥааимбарцәа ирҩызцәаз, уаҵәтәи амш иаҳзаанагоз здыруаз аиҳабацәа ҟәышцәа ҳаман. Убырҭ ражәа алнаҭон. Урҭ иахьа ҩыџьа ргәы инхазар, еинзырнаало ауаҩы дыҟаӡам, избанзар аҽыԥныҳәа ирҭоит, иара иԥсҭазаара рдыруеит. Убыс еиԥш ахымҩаԥгашьа ҳҵааныркылоит, еснагь аныхачеиԥш уцқьаны, аҳәатәы уманы, аҳәашьа уақәшәо, аӡәгьы лапҟьа угәыдимҵартә еиԥш уламыс аныцқьо, егьа еимакы ыҟазаргьы аҭышәнартәалашьа уақәшәоит, уажәа алнадоит, уара ухаҭа уҿырԥшыгоуп азыҳәа. Амни аҿырԥшрақәа ауадаҩрақәа ацуп, ахьаа ацуп, аха уаԥсуара иақәнархоит. Ари уасхыруп. Зегь раҵкыс иҳагу абри ауасхыр арӷәӷәароуп. Арда Ашәба дазааҭгылеит аԥҵарамза 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аиԥылара. Уи иалахәын аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алаку аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа. Иазгәеиҭеит ас еиԥш аиԥыларақәа шхымԥадатәиу. Избанзар, акультуреи аҭҵаарадырреи русҳәарҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу алацәажәара, ирыгу-ирыбзоу рзааҭгылара ихадоу азҵаарақәа ишыруаку. Ҳара ҳҭоурых аҿы аинтеллигенциеи Аԥсны аҳәынҭқарра ахадареи еснагь аилахәра рыман, еицырыӡбоз аус еизҵааны, иаҳа иҭышәынтәалахарц, иаҳа ихаҭәаан, иаҳа еиӷьны иҟаларц азыҳәа еицырыӡбон. Ус еиԥш иҟамызҭгьы, ҳара ҳахьтәоу иахьа Аԥсуа ҭҵаара институтгьы аԥҵахаӡомызт, Аԥсуа ҭҵаара институт анапы злаку иҭырҵаауа ҳкультура, ҳбызшәа, ҳҭоурых аҿы алҵшәа иуӡомызт. Еснагь аҭҵаарадырра ус аҿы уара ицәыруго, ужәлар рзыҳәа, уҳәынҭқарра рзыҳәа хырҳагас иамоу ахадара рҟны ианугалак, урҭ уи иахаҵгылоит, ирыԥшаауеит алшарақәа. Ааигәа иҳамаз аиқәшәара аҟынгьы ус еиԥш иҟаз азҵаара шьҭыхны иҟан иахьатәи ҳаамҭа азыҳәа. Ауадаҩрақәа иҟоу ачымазара аҿкы, ашәара, аполитикатә ҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарра аҟны ицәырҵыз, акәша-мыкәша иаҳгәылацәоу аҳәынҭқаррақәа рҟынтә ицо аимак ҳара ҳҟынӡа цәқәырԥа мааирц, аинтеллигент арҿиара ус знапы алаку иара ус еиԥымҟьаӡакәа иус наигӡарц азы аҭагылазаашьа аԥҵароуп. Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа амчымхарақәеи аибашьра ашьҭахь иҳазнажьыз ауадаҩрақәеи макьана ҳарзымиааиӡац, макьана насгьы ҳзышьцылахьаз арҿиареи аҭҵаарадырреи ус аҟны акыр аҽаԥсахит, атехнологиа ԥыжәара геит. Уи анцәа иџьшьаны аҿар рнапаҿы иаарго иалагеит, аха рымҩақәҵара, рыцхыраара, дасу иоуз занааҭ аҿы иҽааиртыртә еиԥш, аус иуртә еиԥш, илшарақәа цәыригартә еиԥш, иҵегь игәаҳәаны аус иуртә еиԥш иҟазҵо улафахәгьы ашьҭыхра хымԥада иаҭаххоит. Ҳажәлар ирхыргахьоу аамҭақәа ртәы ҳҳәозар, акырынтә аԥышәа иаҳнарбахьеит еиуеиԥшым аибарххарақәа раан уи алҵшьа ишақәшәоз. Избанзар, иҟан ауаа иахәҭоу ажәаҳәашьа иақәшәоз, аҿар ракәзар уи иазыӡырҩуаз. Усҟангьы уи шыхадаз еиԥш, иахьа еиҳагьы актуалра аманы иаанхоит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵара 25 рзы Кемеровтәи аобласт Листвяжная ашахтаҿы амцакра ҟалеит. Уи иахҟьаны 52-ҩык ашахта аусзуҩцәа рыԥсҭазаара иалҵит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан фҩык аиқәырхаҩцәа. Заанаҵтәи амзызқәа рыла амашәыр ҟалеит аметан атҟәацра иахҟьаны. Абри аҩыза агәаанагара иҳәеит Урыстәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Демешин. Иара иажәақәа рыла, ашахта аусзуҩцәа ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны абылра изалымҵӡеит. Кемеровтәи аобласт аҟны хымш лахьеиқәҵаратә мшқәаны ирылаҳәоуп. Ашахта Листвяжная аҟны иҟалаз амашәыр гәалсра дула ирыдыркылеит Тҟәарчалтәи ашахта аусзуҩцәа. Дара амашәыр иахҟьаны иҭахаз ашахтиорцәеи аиқәырхаҩцәеи рыуацәеи рҭынхацәеи ирыдышшылоит. Ааигәа ицәырҵит аинформациа лабораториа Гемотест аҟны ауаҩы ицәеижь иалоу антитела захьӡу ала QR-код роуртә алшара роуеит ҳәа ҳтәыла ауааԥсыра. Анаҩс абри инашьҭарххны, ахатәы лабораториа Гемотест алаҳәара ҟанаҵеит уи аанкылоуп ҳәа. Ари аҩыза аинформациа ауааԥсыра ирызцәырнагеит еиуеиԥшым азҵаарақәа агәабзиарахьчара аминистррахь. Абарҭқәа инарымаданы ҳлыҿцәажәеит агәабзиарахьчара аминистр ицхырааҩ Алиса Матуаԥҳа. Считаем необходимым внести ясность в вопрос о действующих сертификатах и сопровождающих их QR-кодах у лиц, вакцинированных или переболевших вирусом COVID-19. В связи с появившейся недавно возможностью получать в одной из частных лабораторий, а именно в лаборатории Гемотест, справки на основании наличия антител к вирусу COVID-19 с QR-кодом, данная справка многими гражданами была воспринята как документ, равнозначный сертификату о вакцинации. Однако на сегодняшний день никакой другой документ, кроме как выдающийся пациентам, прошедшим вакцинацию, не имеет силы аналогично сертификату о вакцинации. Вот нам бы хотелось, чтобы наши граждане с пониманием к этому отнеслись. Любой документ или тот же сертификат, справка могут иметь QR-коды. QR-код — это обычный цифровой штрих-код, который способен распознавать электронные устройства, например, смартфоны. Да? И сертификат о наличии антител с QR-кодом ни в Абхазии, ни в России, ни в других странах мира не был приравнен к сертификатам переболевших или вакцинированных. Дело в том, что концентрация антител до сих пор не утверждена, которая является абсолютно защитной. В связи с этим, несмотря на то, что ВОЗ ввёл специальную единицу, называемую БАУМ, и мы, в принципе, на сегодняшний день ориентируемся о том, какая концентрация является всё-таки протективной, защитной, но тем не менее утверждённых данных и документа, на который бы мы или в другой стране мира могли бы сослаться, ещё нет. Поэтому, пока эта цифра не будет утверждена, сертификат или любой документ на основании антител не будет считаться действительным. На сегодняшний день в Абхазии признаётся QR-код вакцинированного от COVID-19 человека. Да, и вы знаете, что этому пациенту выдаётся сертификат, в котором обозначены данные пациента, указаны медучреждения, указана серия компонента и паспортные данные пациента. И эта справка идёт с QR-кодом. И пациент, который выезжает за пределы Абхазии, может и в распечатанном виде предоставить сертификат, а также, если его телефон является там смартфоном, то на основании QR-кода, значит, проверяющие инстанции, скажем так, могут убедиться в том, что этот сертификат является действительным. Также мы имеем на сегодняшний день хорошую новость, что пациенты переболевшие, которые также равнозначны тем, которые вакцинированы, в скором времени смогут тоже получать сертификат о переболевании с QR-кодом. Над этим идёт большая активная работа, поэтому и переболевшие смогут получать сертификат переболевшего с QR-кодом. Ещё раз хотим обратить ваше внимание на то, что ни справки, ни сертификаты на основании антител ни в Абхазии, ни в России, ни в других странах мира не являются равнозначными сертификату вакцинированного человека или переболевшего. И любой из наших граждан может зайти в госуслуги и там получить эту же информацию, если задаст такой вопрос. Мы хотели предостеречь наших граждан. Произошла такая подмена понятий, и наши граждане восприняли справку об наличии антител как полноценный сертификат, равнозначный сертификату переболевшего или вакцинированного. Но это, дорогие граждане, не так. Думаю, стоит ещё обратить ваше внимание на то, кому выдают QR-код на территории Российской Федерации. Это три типа граждан: переболевшие, которым выдаётся сертификат переболевшего, вакцинированные, которым выдаётся сертификат вакцинированного, и пациенты, которые прошли ПЦР-тест, и результат этого теста, он действителен в течение 72 часов. По отношению к нашим гражданам, которые переболели и не имеют ещё документа и сертификата переболевшего, до того, как Минздрав Абхазии сможет выдать документ, в частности, сертификат о переболевании, любой наш пациент может взять справку о переболевании, выезжать за пределы Абхазии, беспрепятственно перемещаться. В ряде учреждений, в частности, медицинских учреждениях, будут просить ПЦР-тест, и такому пациенту, помимо справки о переболевании, нужно будет заблаговременно сдать ПЦР-тест, и с двумя результатами, справки и теста отрицательного на ПЦР, гражданин Абхазии может выезжать, и в принципе, никаких проблем возникнуть у него не должно. Мы сказали, что такое QR-код вакцинированного человека, QR-код переболевшего, а QR-код на основании антительного ответа — это код, в котором заложена всего лишь информация о том, что пациент сдал анализ и получил результат своего теста. Хотим ещё раз отметить, что результат теста на антитела не позволяет получить QR-код и сертификат о перенесённом заболевании COVID-19 и быть использован по месту требования. В связи с тем, что вот вышеописанные, да, вопросы оказались весьма дискутабельными, министр здравоохранения Абхазии, который на сегодняшний день находится в рабочей командировке, поставил задачу перед своими коллегами обсудить этот вопрос непосредственно с частными лабораториями и другими коллегами. И после совещания, прошедшего в Министерстве здравоохранения, руководство данной лаборатории приняло решение, самостоятельно отказалось от выдачи неоднозначной справки на основании антител. Уажәы ааигәа асоциалтә ҳәақәа рҿы ицәырҵит аинформациа ажәытә ҳабла иҟоу афымца лашара иадҳәалоу апроблемақәа зыхҟьо амайнингтә фермақәа русура ауп ҳәа. Уи аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ирыцны ажәытә ҳабла адгьыл ҵакыра иаҵанакуа афирма Артмебель иаҭааит. Акәша-мыкәша еимырдеит, анаҩс ахыбрақәа руак аҿы 50 майнинг рҭыԥ рыԥшааит, аха амашьынкақәа аҭыԥаҿ иҟамызт. Изтәу иара убас ианықәыргаз аамҭатәы аӡәгьы изымҳәеит. Абжьыцәгьа зхылҵуа амҿы аус адызуло амыруга ауп. Это уже к нам не первый раз приходят с такими проверками, потому что, видно, соседи жалуются, что на постоянный звук, что звук схож со звуком майнеров. Но он действительно, этот станок, когда в действии работает, сейчас я вам продемонстрирую. Араҟа иҳәатәуп, дарбанзаалак ианиоуа аинформациа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иҟоуп амайнинг фермақәа ҳәа иаҭахым иаразнак асоциалтә ҳәақәа рҿы уи атәы анҵара. Шәара ишәылшоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра шәадҵааларц. Уи инаҷыданы аинформациа змоу ишәымоуп алшара аминистрраҿы аус зуа аҭел ахь асра. 236 41 41, иара убас 937 28 46. «Лидер 2021» абас ахьӡуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа злахәыз афорум. Иара мҩаԥысуан Ставрополь, Аҩада Кавказтәи афедералтә университет аҿы. Уи иалахәын Аахыҵ Уаԥстәыла, Ингәыштәыла, Ермантәыла рҟынтәи аҿарацәа. Ҩымш ирылагӡаны афорум алахәылацәа ирбаз-ираҳаз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Руслан Амыџьба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы аҵара иҵоит. Кавказ аҿарацәа злахәхо форум мҩаԥысран иҟоуп ҳәа аниаҳа, иӡбоит уи лакҩакрада ихы алаирхәырц. «Лидер 2021» иара изы раԥхьатәи форумуп, раԥхьатәи ԥышәоуп. Игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ирылыҵшәаны, ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳабжьара аиҿцаара, аибабара алыршахоит. Аректорат аҟынтәи исзасит. Нас уахь саннеи, сзеиҭарҳәеит убри аҩыза афорум шыҟало. Иара убас икәашоз аӡә дҳацзарц рҭахын, сара акәашашьа сдыруеит, убри аҟынтә саргьы санырҵеит, уи сақәшаҳаҭхеит, даара гәахәарыла уи афорум ахь сцеит. Афорум аҟынтәи схаҿы иаанхеит еиҳарак ҳаиҩызара. Егьырҭ Кавказ атәылақәа рҟынтәи иҟаз астудентцәа, урҭ даара ҳрабадырит, ибзиан, ҳаиҩызара иаҳа иӷәӷәахеит. Иубартә иҟан ҳаиашьара, иаразнак аиҿцәажәашьа ҳаԥшааит. Арҵаратә патриот форум «Кавказ аҿарацәа. Лидер 2021» еиднакылеит еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә атехникуми аҵараиурҭақәеи рҿы аҵара зҵо аҿарацәа. Аԥснынтәи уи иалахәын 27-ҩык ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа астудентцәа. Ҳара уахь ҳаԥхьара даара ирласны имҩаԥысит, аха агәазыҳәара дуны ҳауноуп амҩа ҳшықәлаз. Ставрополь ҳахьнеиз еиуеиԥшым афорум аҿы еиуеиԥшым алекциақәа мҩаԥыргон, мастер-классқәа мҩаԥыргон, ҳара даараӡа иаҳгәаԥхеит. Ҳара ҳаннеи даара ибзианы ҳрыдыркылеит, Аԥсынтәыла ҳнеит ҳәа анраҳа, шәмандаринқәа аашәгама ҳәа убыс еиԥш иҟоу азҵаарақәа ҳаҭара иалагеит. Ҳара Ставрополь иҳауеит адыррақәа ирацәаны, ҳара ҳзын иааҳартыз рацәоуп, иара убасгьы аиҩызара, аибадырра ҿыцқәа ҳауеит Аладатәи Уаԥстәылеи ҳареи, уажәраанӡагьы аимадара ҳабжьоуп. Арҵаратә патриоттә форум «Кавказ аҿарацәа. Лидер 2021» ахықәкы хадақәа ируакуп активра злоу аҿарацәа ралԥшаара, дара аҭҵаарадырра арҿиара радыԥхьалара, иара убас еиуеиԥшым атәылақәеи арегионқәеи рҿарацәа рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара, рырӷәӷәара. Аҩада Кавказтәи афедералтә университет аҿы астудентцәа рзы амастер-классқәа мҩаԥган ҩымш рыҩныҵҟа. Уаҟа аспециалистцәа азааҭгылон апроектқәа реиҿкаара, агәыԥқәа аус рыдулара шаҭаху, ахшыҩҵакқәа зҿлымҳара роурц азы ииашан ишӡыргатәу уҳәа. Амастер-классқәа мҩаԥыргон иара убра ҳахьааз ауниверситет аҿы аусзуҩцәа. Амастер-классқәа еиуеиԥшым ганрацәала хкқәа рыла ишаны иҟан. Иаҳҳәап, ауаҩы ихала аусура, ихы аус шԥаиуа, мамзаргьы иҩызцәа рҟны ихы шымҩаԥигара акәу. Иара убасгьы убри амастер-классқәа рҟны ҳара даараӡа иаҳгәаԥхеит, избан акәзар, гәыԥ-гәыԥла ҳаршеит. Ҳара аԥсуа Аԥсынтәылантәи акәымкәан, уаҟа иаҟаз еиуеиԥшым дара Ставрополь инхақәози ҳареи ҳаибадырит агәыԥқәа рҟны, гәыԥ-гәыԥла ҳанырша нахыс азҵаарақәа ҳарҭон, иҳахьӡыз, иҳажәлаз, ҳазҿу, занааҭс ҳазҿу ҳаԥсҭазаараҿы. Иара убасгьы Ставрополь имҩаԥысуаз афорум аҿы иаҳзаԥхьон убарҭ рҩызцәа алекциақәа ауаҩы ихатә гәазыҳәара шинагӡар акәу. Ҳара ишаадыруа еиԥш, ауаҩы зыԥсы ҭоу зегьы гәазыҳәарак имоуп, убри аҟынтәи уара угәазыҳәара ԥхьаҟа амҩа иашаны илаҳхыртә еиԥш, амҩа бзиа илаҳхыртә еиԥш иҳалдыркаауан, излаҳалшоз ала ҳара иҳадаҳкылоит убарҭ амҩақәа зегьы, иаарласны ҳгәаанагарала убри агәазыҳәара ҳара ҳгәазыҳәарақәа наҳагӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥснынтәи Ставропольҟа ицаз рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп изныкымкәа афорумқәа зхы рылазырхәхьоу, убарҭ дыруаӡәкуп Кирилл Казнафер-оглы. На самом деле хочу привести такой очень интересный пример. Планировался форум в Сочи, вот, недавно. И так получилось, что туда брали только студентов, которые либо переболели ковидом, либо имели прививку. Меня это очень расстроило, потому что я не болел и не привит. Я очень расстроился, и как раз-таки так подвернулось, что буквально через недели две после этого нам сообщают, что будет проходить форум в Ставрополе, в Северо-Кавказском федеральном университете. Я с радостью сразу же откликнулся на этот форум. Тема, которая была оповещена как раз-таки в этом форуме, я данного рода тему уже проходил. То есть лидерские качества, коммуникация, основы социального проектирования. Но также была там одна из важных и интереснейших тем для меня — это самая современная площадка Instagram, которая есть, как ее развивать. То есть для нашего общества, для сегодняшней молодежи это очень важно. И это на самом деле запомнилось мне как один из самых полезных навыков. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа астудентцәеи Аахыҵ Уаԥстәылатәи астудентцәеи рыбжьара ишьақәгылеит аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Иахьазы афорум аусура шхыркәшоугьы, ҳаамҭазтәи технологиақәеи алшарақәеи рхархәарала аимадара рыбжьоуп. Два дня, казалось бы, это не так много, но знаете, самое удивительное было то, что у нас была, во-первых, длинная дорога, мы ехали 18 часов. Когда мы приехали, нас ждала Осетия, то есть они с радостью, с ликованием нас приняли. И за эти два дня мы даже выучили пару слов из их языка, а их, соответственно, научили нашему абхазскому языку. Да, форум планируется провести ближе к лету. Насколько я знаю, Южная Осетия обязательно пригласит ту группу, которая была в Ставрополе. То есть это будет неотъемлемой частью продолжения наших дружеских отношений. Арҵаратә форумқәа рҵакы ҳаракуп астудентцәа рдыррақәа реизырҳараҿы, аҵарадырра разхьарԥшраҿы. Уи ус шакәу шьақәдырӷәӷәоит ауниверситет аусзуҩцәагьы. Раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректор Леко Алықьса-иԥа Гәарамиа ҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп абри аҩыза иахьҳаиҭаз алшара, абри аҩыза афорум аҿы ҳхы алаҳҳархәырц. Избан акәзар, астудентцәа рзыҳәан, аҿар рзыҳәан уи даара ирбо, ираҳауа иааӡоит. Насгьы рдунеи хыԥшра арҭбаауеит. Убри азыҳәан ҳара ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа агәра ҳгоит абарҭ рҩызцәа афорумқәа ирацәаны ишыҟало, ҳаргьы нас убра ҳхы шалаҳархәуа. Иаарласны Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысран иҟоуп афорум. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа уахь ааԥхьара роуеит ҳәа агәыӷра рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла актәи аканал аҿы ицо аинтеллектуалтә хәмарра «Умницы и умники» Аԥсны ахьӡала иалахәын Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә Дариа Ситникова афинал бжахь днеит. Дариа Ситникова Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит. Дариа еицырдыруа ателехәаԥшратә дырраҭара «Умницы и умники» аҿы лхы бзианы иаалырԥшит. Лдыррақәа ахә ҳаракны иршьеит. Лара афинал бжахь днеит. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа хәыҷқәа ироуеит алшара убас еиԥш иҟоу адырраҭара «Умники и умницы» ахь ацара. Сгәы иаанагоит, уи ҳара ҳзыҳәан даара гәырӷьароуп, избан акәзар, иҳауеит еиуеиԥшым, иҿыцу адыррақәа, иҿыцу алшарақәа, уи даара иаҳгәаԥхеит ҳареи, насгьы егьырҭ Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи иааз ахәыҷқәеи ҳареи ҳаибадырит, уажәы иҳамоуп ирацәаӡаны аиҩызцәа, Ҟабардантәи иааз, насгьы Дагестан, еиуеиԥшым Урыстәыла ақалақьқәа. Останкино ҳаныҟаз, Кавказынтәи иааз ахәыҷқәагьы ҳаргьы ҳаиҩызцәахеит. Насгьы убра Останкиноҿы иҟан диванк. Еснагь уа ҳаицтәан, нас аҵыхәтәантәи амш азы аӡәгьы, ҳара ҳада аӡәгьы уахь атәарагьы иҭахӡамызт, избанзар уи адиван Кавказская коалициа ҳәа иахьӡын. Аԥшьбатәи афинал бжа иалахәын Дариа класск аҟны аҵара лыцызҵо лҩызцәа, Анна Мчԥҳаи Саид Бирулааи. Урҭгьы адырра бзиақәа аадырԥшит, аха анаҩстәи аетап ахь изымнеиӡеит. Аконкурсантцәа ҩымз арҵаҩцәа рыцырхрааны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшым атемақәа рыла. Иахьатәи аамҭазы Дариа илымаз атемақәа рыла аҽазыҟаҵарақәа ирыцылҵоит. Анаҩс ашықәс ҿыц ашьҭахь афинал бжаҿы даҽа темак лыдыргалоит. Уи зызкхо лара макьана илыздыруам. Ҳаԥхьон хҭемак, урҭ 1810-тәи аибашьра атема, Чарльз Диккенс ироманқәа атема, насгьы 1142 ашықәс аибашьра атема. Агәыӷрагьы сымаӡамызт уахь аполуфинал ашҟа сиасырц, аха ус иҟалеит, убри азы даара ҳгәырӷьеит. Избан акәзар, адырраҭараҿы иҟаз азҵаарақәа мариамызт, ҳарҭ ҳазегьы, аурыс хәыҷқәеи, насгьы Кавказ антәи иааз ахәыҷқәагьы даара иҟәышын, даара ирдыруаз рацәан. Ҳдыррақәа еиҟаран сҳәар сылшоит. Дариа аурыс жәла шлымоугьы аҷҷаҳәа аԥсышәала дцәажәоит. Сани сырҵаҩцәеи сҩызцәеи рыбзоурала исҵеит аԥсуа бызшәа, лҳәеит лара. Уи инаваргыланы Дариа егьырҭ абызшәақәагьы дрызҿлымҳауп, англызи акитай бызшәеи бзианы илыцааиуеит. Сара абызшәақәа аҵара даара бзиа избоит, уажәы исҵоит ҩбызшәак, англыз бызшәеи китай бызшәеи. Акитай избан изалбхи, ицәгьами абызшәа? Ицәгьоуп, аха даара аинтерес аҵоуп. Аԥсны уи еиԥш иҳамам арҵаҩцәа, аха сара сырҵаҩы дынхоит Урыстәыла, онлаинла ҳҵоит. Аха саналага сара схала сҵон, нас сан сзылыԥшааит убас еиԥш иҟоу арҵаҩы. Ҳҭыхрақәа хыркәшарахь иннеи, Дариа иҭабуп аиҿцәажәараз абзиараз ҳәа ҳалҳәеит китай бызшәала. 你好，很高兴认识你，再见。 Ателедырраҭара «Умницы и умники» дырбахоит ԥхынҷкәынмза 25 рзы, анаҩс афинал бжа мҩаԥгахоит 2022 шықәса жәабранмзазы. Илзеиӷьаҳшьап Дариа ақәҿиарақәа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.